Ia, faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso, le isi nei o tatou faaopoopoga o le tatou polokalame o le Moli o le Ava, lagolago malosi e le Global Kingdom TV Channel, a o lo o faipaaga faatasi ai ma le RCTV i Samoa nei. Ia, lea ua toe maua le avanoa ma lenei laolao ua tapena e le Atua, taitaiina mai ai lou soifua ia ma faapena foi ona aumai foi le avanoa i lou nei tagata faatauvaa, tatou te feiloai ai ma faapena ai ona faafoi le viiga i le Atua. O le faamanu, o le faaneetaga, o le mamalu ma le paia uma lava e tumau i le Atua soifua. Fai mai o ia o le ola, o le ola lava. Haleluia! Faatalofa atu le tatou polokalame o le Moli o le Ava i lenei afiafi i so o se tasi o lo o faapena ona sila maimoa mai i luga o upega tafailagi, ia ma luga foi o le tatou alaata ua faapena ona tapena e le Atua ia avanoa faapenei e faapena ona o tatou fesilafai ai i pue o manua e le o pue o mala e ala i le talalelei a Iesu Keriso. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame i uo ma paaga o le moli o le ava o lo o faapena ona mulimulitaia ma faapena ona avea foi lenei polokalame e faaopoopo atu foi i le tele o avanoa ma faitotoa ua saunia e le Atua e molimoli atu ai le upu a le Atua ma le feau o le faaolataga ma le talalelei a Iesu Keriso ma le Malo o le Atua, ina ia avea pea le upu a le Atua ma faamanuiaga i le soifua ofoina atu, le soifua faaleagaga, ia aemaise ai o le ola o le tagata faatuatua, a o tatou i ai ai pea i lenei lalolagi. Haleluia! Ia viia le Atua. Faatalofa atu iā Samoa i tafa e fia i Samoa nei, aemaise foi i latou o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo. Faatalofa atu i le tino lautele o Keriso, ia ae le gata i lea, o le faatalofa faapitoa i auauna a le Atua o lo o faapena ona nonomanu aua le manuia o Samoa. Talo faapena ona agalelei atu foi le Atua i lenei afiafi, ia ma faapena ona faamanuia atu le Atua. A o le a ua amatalia se tatou talo, ia ma tatou agai ai foi i totonu o le upu a le Atua, e aumaia se faalumaga faaleagaga e tomatauina ai lou soifua auauna i le Atua i lenei vaega o le afiafi. Tama faafetai, faafetai, faafetai tele. E le uma lo matou fia faailoa o lou lelei ma lou faamaoni, aemaise o lou faatasi mai ala i lou Agaga Paia, o lau taitaiga, lau leoleoga, o lau tausiga foi lo matou ola iā Samoa ma ona tagata mai lava i se aupito matua seia oo lava i se aupito iti. Matou iloa o avanoa faaauro faapenei ua e saunia tama, ona o auala ia e faapena ona oo atu ai lou aao faaola, oo atu ai lou aao faasaoloto, e oo atu ai lou aao laveai i so o se tagata e faalogo i lau upu ma sauni e talia lau upu. Talo faauu mai le mea faigaluega ma faauu foi le faalogologo o ou tagata i le alu atu o lau upu, o le upu o lo o i ai le ola, a o lau upu foi lea o lo o afei atu i le malamalama e faapupulaina ai le tagata i ala o laua fio ma faailoa atu ai le finagalo alofa o laua fio, ina ia le fano lava le tagata, a ia maua le ola e faavavau, maua le avanoa e faaoa ai le oa mai le Atua, maua le avanoa e faapupula ai le pupula mai le Atua, maua le avanoa e faapena ona gausia ai le amo o le pologa, ma faapena ona avatu ai le faamoemoe i le ua leai sona faamoemoe. Talo faamanuia i le alu o lau upu i luga o le alaata ia aemaise ai foi o luga o upega tafailagi, ia aiaina se agaga mo le Malo o le Malamalama. Faamanuia le amataga o lenei polokalame seia oo i lona faaiuga. Tumau lou viiga le Tama, a ia faamanuia Samoa ma ona tagata, Suafa Iesu. Amen. Viia le Atua. O le tatou faasoa i lenei afiafi e faaautuina faapea, o le aso o le talalelei. O le aso o le talalelei, the day of good news. Haleluia. Viia le Atua. Ese le matagofie o le o lea foi autū pe a o tatou tomanatu ai e tusa ai ma le finagalo o le Atua, ma le Atua e ana le upu lea, ona o le upu e fai mai o e leai lava se au e lelei ua na o le Atua e lelei. Afai la ua faapena ona taua e le upu a le Atua o ia e lelei, ua lelei foi le feau ua faapena ona tapena e le Atua e avea ma faamanuiaga i so o se tagata. Ae ua ala ai foi ona i ai le tala lelei mo le aso lenei, leaga e moomia e le tagata le laveaiga ma le faaolataga ma le galuega faasaoloto mai le Atua. Haleluia! A i ai se isi mafuaaga e e ala ai ona umi ona i ai i le lalolagi le Ekalesia a le Atua, e le o le umi ina ia faapena ona ona atiae le Ekalesia i le matua faaleagaga e ui e taua. E le o le umi na i ai o le Ekalesia i le lalolagi ina ia faatele lona tamaoaiga i le tino lenei e ui e taua. E le o le umi na i ai o le Ekalesia i le lalolagi lenei ina ia faapena ona o tatou vaaia le mana matautia o le Atua e ui e taua. A i ai se feau taua e tumutumu ai ia le finagalo o le Atua ma ma faapena ona auau i ai le finagalo o le Atua mai le tusi o Kenese e tau i le tusi o Faaaliga i le mafuaaga ua alai ona umi ona i ai le Ekalesia Iesu Keriso i le lalolagi lenei, o le galuega o le faatalaleleiga. O le galuega o le taumolimoliina o le talalelei ina ia laveai mai le tagata leiloa. Leaga e le o i le lagi le tagata leiloa, o lo o i le lalolagi le tagata o lo o leiloa. Lea la e ala ai ona faatuai mai le Atua ina ia faapena ona faailoa i le lalolagi le iloa o tagata o lo o ola pea i le pogisa, tagata o lo o tauaso faaleagaga, tagata o lo o feoti faaleagaga, ona faalogo i le talalelei o lo o taumanuō e avefeau o le talalelei i metotia eseese ma auala eseese e molimoli ai le feau o le faaolataga, le talalelei e faasino iā Iesu ma lana galuega ma le Malo o le Atua, ina ia faaolaina tagata ma laveaina tagata ma faasaoloto mai tagata mai lima o le tiapolo, ma faasaoloto mai tagata mai le pogisa, ma laveai mai le tagata o lo o agai i le faafanoga ma le to e le gata. Ae leai se isi auala nai lo o le upega ua faapena ona i lima o le faifaiva, o le upega o le talalelei e faapena ona lafoina i le lalolagi, e faaata i le sami ina ia faapena ona maua mai i'a. O i'a e faasino i tagata o lo o i totonu o le lalolagi ina ia faapena ona aumai e ave i le Atua se i faaola, se i laveai, se i faapena ona faatapena, se i faamamā, se i faapaia ma faapena ona tapena mo le faavavau ua saunia e le Atua. Lea la e le malolo ai ia auauna a le Atua, ia ma ou le malolo atu ai foi ma au, e faapena ona ou tulai ai, ia i ai so'u aoga i le lalolagi lenei e tusa ai ma le polokalame a le Atua ma le valaau a le Atua mo so o se kerisiano. A i ai se kerisiano e le talaia Keriso, e i ai le mea na e misi i lona olaga. Leaga e le mafai ona e fai mai ua e faaolaina ae te le talaia Keriso. E le mafai ona fai mai tatou ua tatou faaolaina ae tatou te le tatalo. E le mafai ona fai mai tatou te faaolaina ae tatou te le ola faapaiaina. E le mafai. E feteenai pe a faapea e le faia le isi mea ae fai le isi mea. Ae a faapea ua tatou faapea ifo ua tatou maua le faaolataga mai le Atua, ua faasusulu e le Atua lona malamalama i totonu ia i tatou, ona faamanuia lea o i tatou e le Atua, ma finagalo le Atua e tatou te faasusulu atu i le lalolagi. Le mea na tatou vaai i le tusa o Mataio i le aumaiga o le masima ma le malamalama, o le masima mo le lalolagi, malamalama mo le lalolagi. O le mafuaaga lena, ae ao ona utu taua ma faapena ona faatumu taua e le Atua muamua, ona toe auina lea e, ta, e le Atua taua ina ia o taō foi e laveai mai isi tagata le iloloa. E sao ai le upu a se tasi o fai evangelia, Billy Graham, ua failangi le folauga. E faaolaina e le Atua tagata agasala e o e faaolaina mai isi tagata agasala. Haleluia! Faafetai la i le Atua o lo o faapena ona ala ai ona faatuai mai le Atua ina ia le fano lava le tagata e ui fai mai le upu a le Atua e le faaolaina uma tagata ma o le a le taliaina uma e tagata le talalelei, ae o i latou na tofia mai anamua ae le i faavaeina le lalolagi, o i latou lenā le matou te tau manuō atu i ai le talalelei, o oe tonu lenā e te faalogologo mai, lea e faapena ona finagalo le Atua e laveai. Ae maua le tatou tusi mai le lua o le nofoaiga a Tupu, a o lona mataupu e ono, amata le fuaiupu e 24, faasolo agai i lalo. I ai le faamoemoe fia agai i totonu o le mataupu e 7 pe a talafeuga le taimi. Ae o le tusi lea o Nofoaiga a Tupu, e tasi le tusi pe a tuu i le Tusi Paia Heperu. Ae e talanoa i mea o lo o tutupu i le taimi o le vaeluaina o le Malo o Isaraelu, ina ua faapena ona me'i ese ia le itu i matu, le itu i matu o Isaraelu ma taua o Isaraelu e i ai ituaiga e 10, ia ma totoe mai ituaiga e lua e sa Iuta i Saute, o Iuta ma Peniamina. Ae e taua tele i le aumaiga i le lua o le tupu po o tusi o le tupu o lea vaitau, e uma ona aumai e le Atua le vaaiga e aumai le feau e faasino i le tupu o lo o tulai sa Iuta. A mavae atu lena tupu, ona toe see lea o le vaaiga o le upu a le Atua i le tupu o Isaraelu o lo o tulai i lena vaitau po o le taimi foi a o tulai le tupu o sa Iuta, ona fefoifoiai lava laia lea faapea, alu i luga i Isaraelu, sau i lalo i sa Iuta, Ierusalema, alu i luga i o i Samaria, sau lalo i Ierusalema, e fefoifoiai faapena. O le a le mea tatou te iloa ai? E le o i ai se tagata e aunoa mai le maitau a le Atua. E le o i ai se tupu, e le o i ai se taitai, e le o i ai se aiga, e le o i ai se nuu, e le o i ai se tagata e aunoa mai le silafaga ati a le Atua. Lea la e aumai ai se feau mo tatou Samoa, aua ne i faapea ifo natia tatou mai le Atua. Mai ai taiulu se i faapena ona paia se aupito iti. Leai se tagata e faapena ona natia mai le silafaga a le Atua, a o fetautuliai fofoga o le Atua i le lalolagi lenei, o lo o faapena ona saili le Atua i le tagata leiloa. Ae o lo o maitau totonu o le tala lea i tuaiga tagata toalua o lo o maua i le lalolagi lenei, o le tagata e saili i le Atua ma le tagata e le saili i le Atua. O lo o maua foi i totonu o le tala lea tagata e toalua e osofia e le Agaga Paia o le Atua ma le tagata o lo o fetalai atu ai le Atua i lana upu e faaaogaina ai lana auauna. O i foi tatou te molimauina ai, e le aunoa le tagata mai le finagalo faaalia o le Atua, o lo o fetalai, o lo o galue, o lo o faapena ona pai le Atua i so o se tagata, o lo o faailoa le Atua i so o se tagata, e le gata i le gaioi o le Agaga Paia i le osifiaga o le loto o le tagata, a o le gaioi o le Atua i le upu e faaaoga ai le tagata o le Atua e avatu i le tagata e le iloa le Atua, e avatu i le tagata e le saili i le Atua, ae le o alofaga se tagata o tagata ia. Lona uiga e tau mai ai, o lea au le upu o le Atua i so o se tagata, e pei foi o tatou o lo o silasila mai luga o upega tafailagi ma luga o le TV, e au le upu a le Atua i so o se faafitauli, so o se manaoga, so o se tagata, so o se taitai, so o se tulaga lava ma so o se vaega o lo o i ai le mea taua o le tagata, o lo o gaioi atu le Atua. O le fesili, o le a lo ta tali atu i le Atua pe a gaioi atu le Atua? Pe ua ta sauni foi e fai se faiga pe a ua ta lagona le fetalai o le Atua? Aemaise ia tatou ua faapena ona o tatou faapea ifo, ailoga o manatu mai le Atua, ailoga e amanaia tatou e le Atua, ailoga e tali mai le Atua. Tala lelei lea ua tatou maua i le aso lenei, ina ua faapena ona o tatou faaautu ai le feau o le aso o le tala lelei. Fai mai le upu a le Atua, 2 le Tupu Mataupu e 6 fuaiupu e 24, ua mavae nei mea ona faapotopoto ai lea o Peniata le tupu o Suria o ana au uma, ua alu ae, ua vagaia Samaria, ona tele ai lea o le oge i Samaria faauta foi ua latou vagaia, ua iu ina faataulia le ulu o asini i tupe 80 ma le vae vae fagalemu o le kape o Kirio i tupe 5. Haleluia! E momia ona o tatou iloa e i ai le tupu lea e tulai i le taimi lea ia Isaraelu, o Iolamo, a Jehoram. O le tupu lea o lo o faapena ona tulai i luga i i, faauigaina lona igoa, Yahweh is exalted. O le uiga lea o le igoa Iolamo, Jehoram, a Yahweh is exalted. Manaia o le uiga o le igoa, a ia faapena ona siitia le Atua, ia faaneeneeina le Atua, ia viia le Atua, ia faapena ona maualuga pea le Atua. Soifua o ia o Ieova o au. A o lea tatou te vaaia i totonu o le tala lea ma le tulai mai o le tupu lea, e le atagia i lona olaga. Manaia le igoa ma le uiga o le igoa, ae le ola i le uiga o lona igoa. Lea e ala ai ona taua ia i tatou uiga o igoa, ma so o se mea tatou te faaaogaina ai igoa ina ia atagia ma olaina ma maitauina ia le uiga o le igoa o le tagata. Leaga o le tupu e faapena ona le valaau i le Atua i taimi o faigata. E o le tupu e le i valaau i le Atua ma liliu i le Atua, e le i saili i le Atua, e le faamoemoe i le Atua, na faapena foi ona avatu le upu a le Atua ae le amanaia le upu a le Atua, ae manaia le igoa. Haleluia. E i ai le taua o le uiga o le igoa, ae a o la, a o ta le olaina le uiga o le igoa, ia e leai sona aoga ia tatou. A o lea e taua ia Suria ua faapena ona tolauapi i fafo o pa o Samaria. O auala ia e omai ai ia autau e faapena ona faaoge se nuu ma faapena ona poloka faitotoa e aua ne i toe alu se tamaoaiga i totonu o le aai. Poloka foi le omai i fafo tagata la i totonu o le aai, ina ia amata ona taotaomia faapena ia aua ne i toe maua se avanoa e alu ai se mea i totonu pe sau se isi i fafo. Ina ia amata ona faagase le tagata, amata ona faaoge tagata, e alu alu lava meaai lea i totonu o le aai uma ona vaivai lea o tagata ma faapena ona sii lima o le tagata ma lafo upega o latou taua ma faapena ona omai lea o le o le autau lea e tolauapi i fafo o pa ma faapena ona faoa le aai. Faapena foi le mea o lo o taumafai mai ai Suria. E le o le taimi muamua lea na taumafai ai Suria e osofai Isaraelu ma taumafai e faapena ona faatoilalo. O lea faatoa uma atu lava le isi taimi na faapena ai ona fafaga ai e Isaraelu ia le autau a Suria i le vaitau lava lea o le perofeta o Elisaia, ae toe faafoi o latou i o la, i lo latou nuu ma lo latou aai o Tamaseko. A o lea e faapena ona toe taua, ua toe omai foi, ua toe sema mai foi se taimi. Ae o auala ia a le tiapolo, o le faata na lea e aumai i i po o se aoaoga na lea e aumai i i. O auala ia e gaioi mai ai le tiapolo e saili sona avanoa e faaoge ai le tagata o le Atua. E taumafai e taotaomia oe aua ne i toe i ai se taimi e te faalogo i le upu a le Atua pe a tau faalatalata mai ia tatou le feau. E i taimi e taotaomia ai tatou e le tiapolo aua ne i o tatou toe o i le fale o le Atua ina ia faaoge lau faalogo i le fetalai o le Atua, faaoge o tatou lagona i le mamalu o le Atua ma le gaioi o le Agaga Paia o le Atua. E gaioi mai le tiapolo e saili sona avanoa e mautū ai le tagata, e faataumamao le tagata mai le malosi faaleagaga, faataumamao le tagata mai le iloa lelei o le Atua, faataumamao tatou, leaga e ai maua loa e le tiapolo i avanoa e faataumamao ai oe mai le fale o le Atua, ona maua foi lea o le avanoa e faavaivai ai oe ma osofai ai oe. Leaga o le a e le gaua'i ai i le Atua, o le a e le saili i le Atua, o le a e le faalatalata i le Atua, a ua e faia le opposite, ua e faataumamao, ua e le toe tatalo, ua e le toe lagona, ua e le toe faapena ona i ai le mata'u mai le Atua, ua e le toe galala i le suasusu faaleagaga, po o mea ai aano o le upu a le Atua, leaga lea ua e faataumamao ese mai le Atua, leaga o lea i ai le o lo o sau foi e taufau lona Malo. A o lea la e taua ia i tatou, a o tatou maitaua ia le gaioiga lea a le, a le tiapolo, ia o tatou moomia ona vave ona faia se faiga ina ia faapena ona tuusaoloto ai tatou. Ae leai se isi mea na iloa le toe liliu i le Atua. O le Salamo, e leai se isi mea tatou te toe liliu ai e maua le malosi na iloa le upu a le Atua. Ma o tatou faia mea na o tatou faia muamua a o tatou amata mai ma le Atua. A o le taua leaga o Suria lea, fai si tele o ona talaaga e fesootai ai ma le nuu o le Atua. A i ai se Suria muamua, o le Elisara lea sa fai ma auauna sili a le toeaina o Aperamo, te maua i le tusi o Kenese, o lo o taua ai i le mataupu e 25 o le Kenese, ia ma nisi o mataupu, le auauna lea a Aperamo, Elisara, o lo o faaata mai ai iga le gaioi o le agaga paia i le olaga o le tagata lea, ae o le Suria. A o lea foi e toe maua i i le afioga a le Atua, o i lea na faapena ona aumai ai Rebeka, a, e nonofo ma, ma Isaako, na aumai o i Patanarama, i le mea o lo o i ai lona aiga, o i Tamaseko i Suria, o Suria, lo o faapena ona i ai, o lo o taua foi e le Afioga a le Atua, ia nā manu na faamamaina e le Atua lana lepela, e mai foi i Suria, a o lea foi e talanoa le Afioga a le Atua i le taimi o Iesu Keriso, na i ai latou na fa, i le Mataio e fa, le faaiuga, na o atu ma talai atu le talalelei e uiga iā Iesu ma galuega na faia e Iesu ma le feau o le Malo na sau ma Iesu, na oo i Sama, na oo i Suria, fai mai, ona aumai laia le tagata ia o latou tagata ma'i na fata mai iā Iesu, ma faamaloloina i latou e Iesu. A o i foi i Suria lea taua i le Afioga a le Atua na faatu ai le Ekalesia o Nuese i Anetioka, o le Ekalesia sa home church i ai ia le aposetolo o Paulo ia atoa ai foi ma Panapa. O i ina na maua ai le valaau a le Atua e faapena ona o e faapena ona talai atu pe fai le galuega faamisiona. A o lea la e le natia i totonu o le Afioga a le Atua, e ui o lo o i ai le faaletonu o tagata i totonu o Suria, ae o lo o faailoa mai ai foi le gaioi atu o le aao o le Atua i totonu o Suria, i le feagaiga tuai ma totonu i i le feagaiga fou, o lo o faailoa mai e ui i le faaletonu o tagata mai totonu o le aai lea ma le nuu lea ma ona tagata ia, ae le o faapena ona lafoaina e le Atua, o le tuuavanoa pea i ai le Atua e fia faapena ona faaola, faamalolo, tuusaoloto, faamanuiaina i le manuia mai le Atua. Po o le a lava la le faaletonu o tatou i Samoa nei, o le a le faaletonu o tatou aiga, o le a le faaletonu o tagata o lo o fai le agasala ma le iloa e ae tui i le Atua, ia o tatou iloa lelei o lo o apaapa mai pea ao o le Atua e fia faia se galuega lelei i totonu o Samoa, i totonu o aiga, i totonu o nuu, i totonu o tagata taitoatasi e sauni e faalogo i le upu a le Atua ma fai. O le tala lelei mo le aso, po o le aso o le tala lelei. A o lea la e taua ia i tatou, ina ia o tatou iloa, o le sauga a le fili pei ona sau Suria e tolau api i fafo o pa o Samaria, o le sau foi lena o le tiapolo i le taimi lenei. E le faapena ona faavaivai, ua ua iloa, ua saasaa ona aso. A ia o tatou iloa foi tatou, ua saasaa foi o tatou aso. A ia o tatou mataala ma faaeaea o tatou ulu ma o tatou vaavaai atu i le faaolataga o le Atua ua latalata tele mai. E o lea e pisa lava le toatele i le, le aso o le aveinae o le Ekalesia ma le iuga, a o lea e manino le upu a le Atua. Pau le mea ua aumai e le Atua, tapenapena lelei le tagata. O le aso ma le itula e le iloa. Au fai mai loa e le iloa, tatou taofi e le iloa. Pau o le mea, tapenapena le tagata, faasauniuni le aiga, faapena ona faamama o tatou tagata, ofu i tatou i le ofu e faapena ona sauni e tatou te feiloai ai ma lo tatou Matai. Haleluia! A o lea la e taua ia i tatou, fai mai le Afioga a le Atua, na matuā oo ai se oge tele i totonu o Samaria. Oo ai le oge. Lua ituaiga one lea tatou te vaai ai i. Oge le i ku i le tino auā ua matuā faapena ona faaitiitia ia meaai ma faapena ona oo ai i le matuā leai lava o se meaai. Oge, e matautia le oge, e tau o le oge tele. A, mativa i le tino, koe faailoa mai ai, mativa i la i le agaga. E iloa mai ai mea ua o latou faia. E iloa i le tulaga o lo o faapena ona atagia mai i mea ua o latou aai ai. O a mea ua oo ai le ai a Isaraelu i le taimi lea, ua o latou aia se i tulou ulu o asini. O asini e lavea i manu e le mama e tapu i lalo o le Tulafono a Mose, i lalo o le feagaiga ma Mose. Na aumai ai tuutuuga e le Atua o meaai e mama e tatau ona aai ai, ma meaai e le mama e le tatau ona aai ai. A o lea atagia i ua o latou aina meaai e le mama, tau mai ai ua o latou le amanaia le upu a le Atua. Ina ua o latou le amanaia le upu a le Atua, ona o latou agai lea e fai mea le paia i luma o le Atua e feteenai ma le upu a le Atua. O le a le aoaoga lea e tau faalatalata mai ia tatou? So o se tagata e filifili e tapuni ona taliga i le upu a le Atua, o le tagata na e sauni e fai mea e feteenai ma le finagalo o le Atua. Leaga e tapuni loa o ta taliga i le upu moni a le Atua, o le tatala lena o ta loto i mea e le paia, o mea e tau le mamaina ai tatou, tai pei o Isaraelu i i le aai o Samaria, ina ua tapuni o latou loto i le upu a le Atua ma le gaoioi atu o le Atua, leaga ua le toe o i Ierusalema e tapuai i le malumalu o lo tu i Ierusalema. Ua le toe o i Ierusalema e faapena ona o latou faitaulaga i le Atua e pei ona poloai i lalo o le feagaiga ma Mose, ia faapena ona aua ne i nofoai le tagata e 20 tausaga i alii uma, faasolo i se aupito matua, e tatau ona asia Ierusalema i le vaiaiga o le Paseka, i le vaiaiga o le Pentekoso ma le vaiaiga o faleapitaga, e faapena ona o latou, e ui a misi isi vaiaiga, e ao ona o latou faapena ona maua i vaiaiga ia e tolu, ae paga lea, ua tapu e tupu o Isaraelu ona toe oo se isi o Ierusalema, ae faapena ona o latou fau povi auro, o le isi e tu i o i Tanu, o le isi e tu i Peteli, ma le faatū ai o tupua e tapuai ia Paala, le tupua o le Aseira, ma nofoaga faapuloulou, ua o latou soli le Sapati, ua o latou le amanaia i auauna a le Atua ma le Tulafono a le Atua, a o le mea e pito sili ona taua e ui i le faaletonu lea e i ai, o lo o i ai le perofeta a le Atua, o Elisaia. Aleluia! O i ina e tau mai ai, e ui i le faaletonu o Isaraelu la i ai, ae o lo o i ai lava le tagata o le Atua o lo o taumanuoina le feau o le talalelei o lo o faapena ona lata ane, tai pei o Elisaia. Lea la e taua e le Afioga a le Atua, fai mai, ua ui ane le tupu o Isaraelu, fuaiupu e 26 faasolo i lalo, i luga o le pa, ona valaau lea o le tasi fine ia te ia ua faapea atu, Le Alii e, le tupu fesoasoani mai ia. Ona tali mai ai lea o ia o le fesoasoani, a le fesoasoani mai, a le fesoasoani le Alii ia te oe, ou te fesoasoani ia te oe i ni a? Ai le mea e soli ai seito ea, pe mai le tuuga uaina. Ua fai mai foi le tupu ia te ia, o le a, vaai le upu lea e aumai e le tupu i. Fai mai, a le fesoasoani mai le Atua, o le a le mea o le a ou tali atu ai ia te outou? O le mea lea ua aumai e le tupu, e le o fesoasoani mai le Atua. O lo o aumai e le tupu, o le Atua lea ua mafua ai le oge. Ua e vaai le mea lea e fai e le tupu, ua ia tuuaina le Atua, ua ia faapena ona faapea ifo e le o manatu mai le Atua. E le o iloa e le tupu ona ia ma i latou e le o manatu i le Atua, ae ua matuā gaioi mai le Atua ma fetalai le Atua ae le amanaia le Atua. Lea la fesili mai loa le fine, a o le a le mea na e te sau ai? Fai mai ona tali atu ai lea o ia, na fai mai le fine nei, o le o atu o fine e toalua ia te au, ia e aumai lau tama tane, ta te aina i le aso, ae ta aina lau tama taeao, ona ma tunu ai lea o lau tama, ua ma aina, ona ou fai atu ai lea ia te ia i le tasi aso, ia e aumai lau tama ta te aina, a ua nanā e ia lana tama. Ua vaai le mea lea ua oo i ai ia Isaraelu, oge i le tino, mafua o le itu le oge muamua ai, oge i le agaga, ae ua faalia i le tino. Ua o latou oo lava i le tulaga cannibalism, ua o latou ai ai tagata, se i tulou. A o le mea tonu lea e oo i ai le tagata pe a faapena ona taia i le oge faaleagaga ae faalia i le tino. A i ai le aoaoga e mafai ona o tatou tau matau foi i e oo mai ai tatou i le augatupulaga lenei, pe a oge tatou i mea tau le Atua, ona vaaia laia lea o le fetuiai o tagata, ona vaaia laia lea o le taumafai o le isi e saili le masei o le isi, e faaleaga le isi tagata, e fetuiai tagata, e feteenai tagata, e femisaai tagata, ua fasiotia e le isi tagata le isi tagata i upu ma tala, o gaoioiga o latou loto. Mafua i se a? Oge i la i le agaga. A o lea la e le natia i le upu a le Atua. Fai mai lea o le upu a le Atua, ua faalogo le tupu i upu a le fine, ona saia lea e ia ona ofu, ona savali ane lea i luga o le pa, ona iloa ai lea e le nuu faauta o le ie talatala i totonu ua aupito i lona tino. Manaia le ie talatala. Ona faapea ane lea o ia, Ia faapea ona faia mai e le Atua ia te au ma ia faaopoopo i ai, pe afai e po le aso o tumau le ulu o Elisaia, le atalii o Safata, ia te ia, a ua nofo Elisaia i lona fale, o lo o latou o nonofo ai ma toeaina. Haleluia! I ai le mea lea ua faapena ona fafau e le tupu ma poloai e le tupu. Ae muamua, e i ai le mea lea ua iloa atu e fafine ia. Ua iloa le ie talatala o lo o ofu ai le tupu, o lo o i totonu o lona ofu tautupu ua faapito i totonu, o le kama lea e tele na piko i fafo. A o lea ua faaaoga e le tupu e piko i fafo ia le ofu tautupu, ae piko i totonu le ofu talatala o la e faalilolilo i totonu. A, a ua iloa le mea lea e tupu i i, e pei lava o ai o le matagi, e leai sona aoga i le tupu, e leai sona aoga i le nuu. Aisea? Leaga o lea na ona ofu le ia talatala, a o le a le mea lea e misi e o faatasi ma le ia talatala, e iloa ai le tagata ua salamo, e iloa ai le tagata ua faapena ona saeia lona loto, e leai se, e leai se tigā i la i le Atua e oo ai i le salamo. O lea na ona faatino le ritual, ae mamao lona loto mai le mea tau o le salamo ina ia faapena ona laveaina ma tali le Atua ma faailoa lana agasala. A o lea ua oo atu i le itu ma faapea ifo ai, aua ne i po ifo le aso e le i maua mai e Elisaia. O le mea lea ua tupu, o lea e tuaina le Atua, tuaina ma le auauna a le Atua, o lea ua fia faaoo ai le oti i le auauna a le Atua. Lea la e fai mai ina ua fai lana tala lea, ae fai mai, o lo o nonofo toeaiina faatasi ma Elisaia i le fale o Elisaia. Ua iloa le mea lea e tupu i i? O lea e ese le mea lea e maua ai le tupu, ese le mea la e maua ai toeaiina. Ua iloa le mea la e maua ai toeaiina, la e o e saili se tali mai le Atua. O la e o e faalatalata i le auauna a le Atua se i aumai se feau mai le Atua ina ia tali le manaoga o le nuu. A o fea o lo o i ai le taitai o le nuu, a, le tupu o le nuu, lea e fealualuai solo i i, lea e taumatemate mea, lea e tuuaina le Atua ma le auauna a le Atua, lea e le o malamalama i le faafitauli lea e tupu. O la e nofoai, ae o lo o soifua le Atua leaga o lo o i ai le auauna a le Atua, ae le o liliu i ai. E le o saili mo le faaolataga o le nuu, o la e saili ma se ina ia faaleaga le tagata po o le fasiotia le tagata o le Atua. Fai mai lea o le upu a le Atua, ona uiina lea e le tupu fuaiupu e 32. Ona uiina lea e le tupu o le tagata na i ona luma, a o le i oo mai ia te ia le na uiina na ia fai atu i toeaina, Ua outou iloa ea ua auina mai se tasi e lena talii o le fasioti tagata? Ua vaai i le upu a Elisaia la e fai, e tutū i lou ulu. Vaai ia outou, pe a sau le ua auina mai, ia outou pupuni le faitotoa ma ia outou taofi mau ia te ia i le faitotoa. E lē mulimuli mai ea ia te ia le pāʻūʻū mai o vae o lona alii. E le i uma atu ana upu ia te i latou faauta ua oo mai ia te ia o lē na auina mai. Ona fai ane lea o ia, vaai le feau a le Atua lea ua aumai i le perofeta e ta'u ia i latou ia, e ta'u i le tupu, e ta'u i auauna a le tupu, o lo o faapena ona o latou omai faatasi. Fai mai, faauta mai, faauta mai le alii lenei mala, se a se mea ou te toe faatali atu ai i le alii. O le, o le upu lea e fai mai i le, o le upu lea e aumai e le tupu, o le upu lea e fetalai ai le Atua, le i le amataga o le fuaiupu muamua o le, o le mataupu e fitu, o le faasaoga lena o le vaega lea. O le faaiuga o le mataupu ono o le upu mai le tupu o Isaraelu, a o le fuaiupu muamua o le mataupu e fitu, o le upu mai le Atua iā Elisaia e ave i le tupu. Fai mai lea o le fuaiupu muamua, ona fai atu lea o Elisaia, Faalogologo mai ia outou i le afioga a le Alii, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, o le ituaso faapenei a taeao, e faataulia i le faitotoa o Samaria le fua o falaoa lelei i le sekeli, e lua foi sea o karite i le sekeli. Ona tali mai ai lea o le tasi alii sa totoo i ai le tupu i lona lima, i le tagata o le Atua, ua faapea mai, Faauta mai, afai e faia e le Alii ni faitotoa i le lagi, E iloga ea e oo lenā mea? Ona fai atu ai lea o ia, Elisaia, Faauta mai, e te iloa ai i ou fofoga, a e te lē ai ai. Aleluia! O le taua o le mea lea ua tupu ua faapena ona aumai le avea'i a le tupu, le auauna e alu e faapena ona ave le feau iā Elisaia, a o lea foi ua toe mulimuli atu ai ma faailoa atu ai i lana tala na fai, Faauta mai i le alii lenei mala, se a se mea ou te toe faatali atu ai i le alii. Ua vaai i le upu a le tagata e le faatuatua i le alii. Ua vaai i le upu a le tagata e le mata'u i le alii. Ua vaai i le upu a le tagata e faatauasoina e le tiapolo. Ua vaai upu a le tagata e le amanaia le lelei o le Atua ma le manatu mai o le Atua mai ai i le amataga o le nuu o Isaraelu seia oo mai ai i le taimi lea. O lea tuuaina le Atua, o lea foi e faapena ona failafoga le talafeagai i le Atua ma le lē malamalama, o lea o le a aumai le feau iā Elisaia mo le nuu, auā le isi aso, mo mo le vavevave, ae le faatalitali ma se i saili ma se i faatali po o le a se finagalo o le Atua mai le auauna a le Atua. Leaga o le taimi lea, o lo o i ai perofeta e ifo iā Paala, perofeta e faalogologo ai tupu o Isaraelu, ae le fia faalogo ai le auauna a le Atua po o le perofeta a le Atua. Lea la ua oo i le aso ma le taimi e faapena ai ona alu atu i le perofeta a le Atua, ae aumai loa e le perofeta le upu ia te ia. Ae oso mai le tasi o ana auauna e totoo i ai le tupu. O le a le mea na e aumaina? O le tasi o ana auauna e faamoemoeina e le tupu. O le tagata e faalagolago i ai le tupu, e faamoemoe e tuu i ai le taliga a le tupu i lana fautua. Ia e faaeteete i le tagata e tuu e te totoo i ai i lona tauau. Ia e faaeteete i le tagata e te faalagolago i ai leaga e le aumaia se mea e te malosi ai. E le aumaia se mea e te faapena ona e viia ai le Atua. E le aumaia se mea mai le Atua. E aumai mea i le vaai faaletagata. E aumai mea i le manatu faaletagata. Ae le aumai i le manatu faale-Atua. Lea ua aumai le upu a le Atua fai mai, o le taimi faapenei a taeao. O le a le mea lea ua tupu? Ua tali le manaoga o toeaiina ia na o atu. E ui ua faaletonu le tupu, a o lea e i ai toeaiina o le nuu na faapena ona saili i le Atua e ala i le auauna a le Atua se i aumai e le Atua se tali mo le manaoga. Samoa e i ai taimi e faaletonu mai ai luga. A, ae aua ne i avea le faaletonu o le tagata i luga ma mea e te nofoai ai. Saili oe i le Atua, valaau oe i le Atua, vaai oe i le upu a le Atua, faapena ona faailoa e oe i le Atua. Aua e te nofoai i manatu o tagata, aua e te nofoai i lagona o tagata, aua e te nofoai i le sese o tala e ave e le tagata. Ae me te le liliu ai i le Atua, leaga e ui o lo o faaletonu tagata ma tala e feaveai e tagata e uiga i le Atua soifua, alu oe i le upu a le Atua, alu oe i le fale o le Atua, alu oe i le Atua, leaga o lo o tatala e le Atua le avanoa mo oe e faapena ona faailoa mai ai le tali o lou manaoga. E faigofie ai lena, e filemu ai lena, e puupuu ai lena, nai lo lo tātau ō e tausaili po o a manatu o tagata, o a tala tagata i lea mea ma lea mea. Ae tatou te le liliu ae ai i le mea lea tatou te i ai. Na ona liliu lava o tatou mata ma o tatou loto, e tatou te faailoa i le Atua i le mea o lo o tatou i ai, le manaoga i le Atua, fai mai le Atua, taimi faapenei a taeao, tali lou manaoga. Le iloa po ua leva ona e taofiofi manatu o le tagata. Le iloa po o lau tama na e te totoo ai, na e te faauouo ai, na e te faalagolago, na e te faamoemoe ai, lea e toe kilia lava oe. Ae mea te le liliu ai oe i le Atua, le Atua alofa. Le uo e faapena ona fai mai e sili atu lona latalata ia i tatou nai lo le ea o lo o tatou manavaina. E i taimi e tuulafoaiina ai tatou e tagata, e i taimi e faapena ona fai ai lafoga a le tagata e vaivai, e leai se faamoemoe ma faataumamao ai tatou mai le Atua, ae me tatou te le, le liliu ai i le Atua. E i foi taimi e faaletonu ai ia taitai, ae me te le liliu ai oe i le Atua. E pei ona faapena ona liliu toeaiina o Isaraelu i le Atua, a o lea ua aumai. O i ina iloa ai le tagata e faamoemoe ma saili ma faatalitali i le Atua. A o lea la fai mai ma le upu a le, a le auauna a le Atua, mai le Atua i le alii lea e totoo i ai le tupu lea ua fai mai lana tala. A. Lea ua fai mai le, le fai mai, afai e faia e le Atua ni faitotoa i le lagi, ailoga ea e oo lenā mea. Ua e vaai i ai. Mai e tusa pe tatala e le Atua faitotoa o le lagi. Ailoga e faia e le Atua lenā mea. O manatu o le tagata. O le loto o le tagata e faasausili. O le tagata e faapena ona le malamalama i upu o lo o ia tautala ai. A lea avatu loa ma le upu a Elisaia, afai la o le taofi lenā o oe, afai o lou manatu lenā, afai o lau upu lenā, e tau lava o lau vaai, ae te le ai lava i se mea tasi o mea la, e te le maua lava se mea o mea la. Aisea? Leaga ua e fai ma le leiloa mea o lo o faapena ona e tautala ai. Tautala ma le le malamalama, fai ma le le talitonu, fai le mautinoa, a o lea e faapena ona manino le Afioga a le Atua i le tagata e masalosalo, e felafoaiina solo lona tagata e tei pei o le maa e taavalevale e le pie i se limu. Fai mai, oe lenā e masalosalo, a, ma le talitonu, ma femoumouai, aua e te manatu lava e te maua se mea mai le Atua. A lea, tau lava o le vaai, ae te le pai ai i se mea o mea ia o lo o taua e le Afioga a le Atua. Fai mai loa lea ma le upu a le Atua, na i ai foi i lea mea e ui atu ai i le faitotoa tagata lepela e toafa, ua fetautalaai i latou, se a le mea tatou te nonofo ai pea i nei, seia oti afai tatou te faapea, tatou te o i le aai, o lo o i ai le oge, ona tatou oti ai lea i lea mea. Afai foi tatou te nonofo ai pea i nei, tatou te oti ai foi. Inā o mai ia, inā tatou sosola i le itu taua o Suria, afai latou te faaola iā te i tatou, tatou te ola. Ae afai latou te fasioti iā te i tatou, na ona tatou oti lava, ona latou tula'i ai lea i le pō, o le a o atu i le toolauapi a Suria. Ua oo foi i latou i le toolauapi pito mai o Suria faauta foi e le i ai se tagata, auā na faafalagonaina e le alii i le tolauapi a Suria le taalili o Kariota ma le taalili o Solofanua, o le taalili o Auetele, ona latou fetautalaai ai lea faauta ua faaoloatauaina e le tupu o Isaraelu a tupu o Saeti ma tupu o Aikupito, e o mai e tau ma i tatou, fuaiupu e 7 o le mataupu e 7. Ona latou tula'i ai lea ua sosola i le pō, ua tuulafoai foi o latou fale ie, ma a latou solofanua ma a latou asini, ma le tolauapi, ma le togalauapi pei ona i ai, ua sosola lava i le fia ola. Fai mai lea o le fuaiupu e 8, ua oo atu ia Lepela i le tolauapi pito mai, ona latou ulu atu lea i le tase faleie ua, ua aai ma feinu, ua latou avea ai foi a Rio ma Auro, atoa ma ofu, ona ō ai lea ua nanā ai. Ona toe foi lea ua ulu atu i le tasi faleie, ua latou avea ai foi mea, ona ō ai lea ua nanā, ona latou fetautalaai ai lea. Fuaiupu e 9. E lē tatau le mea o tatou faia nei, o le aso manuia lenei aso, po o le aso le talalelei lenei aso tai pei o le autū o le feau. Aua tatou faalologo pe afai tatou te faatali seia malama ae le taeao, ona oo mai ai lea o le sala ia te i tatou, inā o mai ia, inā tatou o e tau atu i le aiga o le tupu, ona latou o mai ai lea ua valaau i le leoleo faitotoa o le aai, ua tala mai ia te i latou ua faapea mai, na matou o atu i le tolau api a Suria faauta foi, ua leai se tagata o i ai po o se leo o se tagata, ua na o solofanua o noatia ma asini, o noatia ma faleie e pei ona i ai. O le taua o le feau i le vaega lea taofi mai ai ina. O lea ua fai mai sa i ai le pela e toafa. Ese le mea la e tupu mai o i totonu o le aai o Samaria. Lea ua oo mai o i le mea o lo o tupu i o i le fale o Eliseia le perofeta o lo o i ai ma toeaina ua aumai le feau i le tupu ma i latou ua toeaina ma i latou o i ai i le aso lea. Fai mai o le taimi faapea taeao, o le a faamanuia le Atua i totonu o le aai o Samaria. Avatu ma le upu i le i le auauna lea a le tupu e totoo i ai, taua o lau vaaia e te le pai ai i se mea o mea lea. Liliu mai loa laia le i fafo pa o Samaria, sa i ai ia perofet ia lepela ia e toafa. Le gaioi o le Atua i mea uma, mo le lelei o le tagata e alofa i le Atua. Le gaioi le Atua i o i Samaria, i totonu o le aai. Gaioi le Atua i o i le iā Eliseia ma toeaiina. A o lea foi e gaioi le Atua i i i lepela ia e toafa e saveu o latou loto. Ina ua faapena ona fai atu le tasi, o le a le mea o le a tatou nonofo ai? O le a le tatou mea e maua ai? E le maua ai se tatou meaai. A tatou o i totonu i o i le aai, lona uiga e tatou te o atu tatou feiloai ma le oge, o le oti le mea la e fa... Ia, e iu lava le oti. A tatou nofo foi ia e le aai, e iu lava le oti. A o le a le mea la tatou nonofo ai ae le fai se faiga a o maua pea le ola? Ta mea tatou le o ai o ia Sulia ma le tolauape a Sulia. A tatou atu foi ia e le talia tatou, tatou feoti foi, e iu lava tatou i le oti. O le a le feau lea e tau aumai, sole, e iu lava tatou i le oti. Po o fea lava e te savali ai, e i ai lava le oti. Ae o le taua lea e aumai i i, o lou faaaoga tatau o le avanoa o e manava i le manava ola. Usikai i le gaioi mai o le Atua i le taimi e faapena ona osofia ai lou tagata, lea la na faapena ona le nofoai ai le pela ia. E ui ua kulei ese mai koga le ai, a o la e amanaia e le Atua. Na faaaoga e le Atua le pela. Ua le faaaogaina e le tupu ma tagata i totonu o le aai, ua kulei ese mai, ua le amanaia. A o le a le mea lea ua vaaia? Faaaoga e le Atua faamea faigaluega e faapena ona aumai ai le tali o le faafitauli o Samaria. Lea la ua savavali atu e o le toaga lauapiga, ua e vaai i le gaioi o le Atua, gaioi kokoga o le aai, gaioi o ia Eliseia, gaioi i le pela e toafa, a o la foi e gaioi atu i o i taliga o le au Suria, le au le autau a Suria la e tolauafa mai ina ua faalogo mai, sole matautia kalioka la e agai mai, matautia le autau la e omai, matautia solofanua e tele la e omai, o autau ua faapena ona valaau e Isaraelu e tutū faatasi e omai e osofai latou. O le a le mea la ua faapena ona tatala ai e le Atua la latou faalogo ma faapena ona matatau ai loto o le autau a Suria? O le Atua. O le Atua na faapena ona faailoa iā Suria na mafua ai ona o latou sosola ese. O le Atua o lo o galue i mea uma mo le lelei o le tagata e alofa i le Atua. E i ai taimi e te polepole vale ai, ae aua e te faapena ona e faia se faaiuga vave e sesē ai mea e te iu ai, sesē ai le taunuuga e te agai ai. Sea, e le tuuaunoaina oe e le Atua leaga o lau vaaiga na o oe, ae le o le silafaga na a le Atua, o la ua leva ona galue le Atua i le isi tagata. O la ua leva ona saunia e le Atua le tali o lou manaoga e faaaoga ai le isi, e faataamilo mai e le Atua e tali ai le manaoga o le isi tagata, ae sauni foi le Atua e tali atu i le manaoga o le tagata lena. And at the same time, o ai le maua le viiga i i? Le Atua. A o ai le faafeiloai e le Atua lona manaoga, o le tagata e faatalitali i le Atua, o le tagata e lelei lana faalogo i le Atua ma savali e tusa ai ma le gaoioi mai o le Atua. A lea o le upu fetalai a le Atua tai pei o Elisaia, o le tagata e osofia e le agaga o le Atua i totonu ia te ia, e mafai ona faaaoga e le Atua tai pei o le pela. I fai mai, ua latou o atu ma aai ma feinu, ai maoonga le mea lea i ai, ma feinu ma o latou fue aulo, latou fue le ario, ma latou ave ofu tāua, ofu a le autau, ma latou o nana, koe omai, koe aai, koe feinu, koe ave foi le oa ma le tamaoaiga, koe o aku gagā, koe o aku i le isi faleie, o le, o lea e faasolosolo le aualii ia i le māgaia o le, o le tali mai o le manaoga o le taimi. Le mea la lea e taua ai, o le lelei o le faalogo a le pela ia i le gaoioi o le Atua. Na ona tu lava o le tasi ma fai atu i le isi toatolu, sole, faatali. Pe le lelei le mea a tatou le fai. O lea na ona tatou aai ma feinu ma o tatou fue auro, ario, mea tāua o mea tatou te mananao ma tatou o gagā. Ae a malama le aso fou a taeao, iloa mai totonu i o le mea lea ua tatou faia, ona faaletonu lea o i tatou. A me tatou te le o ai e ta'u i le tupu? A me tatou te le o ai e faailoa i totonu o pa o Samaria le mea ua faapena ona o tatou vaaia? Fai mai, o le aso, le fuaiupu lena e 9 lea e taula i ai le feau mo tatou. Fai mai, o le aso manuia lenei aso. Ae fai mai le faa-Peretania, "This is the day of good news." O le aso lenei, o le aso le tala lelei. O le aso ua, ua tali ai lou manaoga. O le aso ua faapena ona inu malie ma e ai maona i le manuia ua tapena e le Atua. Faaofu oe ma e maua le aulo ma le alio. Haleluia! Ua iloa mea na e afei mai uma ai na. O manuia e tapena e le Atua, leaga o le ario o le faata o measina e faailoa mai ai le faaolataga a le Atua, o le auro e faailoa mai ai le itu tautupu ua e talia le tupu. O i e faailoa mai ai ua e ai ma e inu, ua faapena ona faapen, ona saunia ma tapena e le Atua ia le manuia e faapena ona faatumuina ai oe. O le upu a le Atua, o le lelei o le Atua, e ala iā Keriso o le areto ola, a o ia foi ua saunia le agaga paia o le Atua o le vaiola, ina ia faapena ona inu malie ai ma utupupuina ai le tagata o le Atua. A o mea e le faapena ona tatau ona o tatou natia, o mea e le tatau ona o tatou noanoatia, leaga o mea e tatou te le i maua i le poto faaletagata, o mea e tatou te le i maua i se ta galuega e lelei, o mea e tatou te le i maua i le tele o ni faailoga, o mea e tatou te le i maua i le malosi faaletagata mea ia. O le oa uma lea ua tatou maua mai ai le faaolataga o le Atua, ua saunia e le Atua mai le tulaga ua siitia ai tatou ua nonofo faatasi ai ma Keriso, a, i le lagi, a, the heavenlies, we are seated with Christ. Ngai ngā le Efeso e 2 fuaiupu e 6. We are seated with Christ in the heavenlies. O le, o le tulaga ua siitia ai tatou e le Atua, tatou le au faaolaina, tatou le Ekalesia Keriso. Ae a e le alu e tau atu le feau o le talalelei, ona e te natiaina mea na faia e le Atua, ona e te natiaina le oa ua faamanuia ai le Atua ia te oe. Finagalo le Atua, alu e ka'u iā Samaria. Finagalo le Atua iā tatou le Ekalesia i o tatou ta'u atu iā Samoa, i o tatou ta'u atu i totonu o nu'u, i o tatou ta'u atu i totonu o aiga, i o tatou ta'u atu i totonu o lo tatou atunuu, i o tatou faaleo atu. O ai lava le tagata e amanaia, o ia lena o le a faapena ona tufa i ai e le Atua le manuia lea ua o tatou sapaia ma o tatou seei ma o tatou maua e le ona o sa ta galuega e lelei, e ona o le alofa tunoa o le Atua i le o ta faatuatua iā Keriso. Tala lelei mo le aso. Tala lelei mo le aso. Haleluia! Leaga a malama taeao ta te le i faaleo le talalelei lea, ona oo lea o le faasala iā tatou. Le a le mea la e faatali mai taeao? O le aso e laulaututū ai le au paia i luma o le faamasino tonu, e tautau atu mea na o tatou faia, pe na o tatou natia mea na aumai e le Atua, pe na o tatou faailoa atu i le lalolagi i le iloa le alofa o le Atua lea. O le alofa na faapena ona faasafua mai, ina ia faapena ona faasafua atu i tagata. O le lelei na tufa mai e le Atua ina ia o tatou tufa atu ai i tagata. O le manuia na, tuf, na faasoa mai ai le Atua ina ia o tatou faasoa atu ai i tagata. Haleluia! Praise the Lord! Lea la e tāua ia i tatou, fai mai le afioga a le Atua, le la faaauau ia le, le vaega lea na faitau. Fai mai le fuaiupu 11, ona valaau lea o ia i leoleo faitoa ona latou tau atu ai lea i faleie, i fale, i le aiga o le tupu. Ona tulai ai lea o le tupu i le pō, ua faapea ane i ana auauna, Sou faaali atu ai nei ia te outou le mea ua faia e Suria ia te i latou, ua iloa e i latou ua tatou matelaina, o le mea lea ua latou o ai i tua, o le tō lauapi, o le togā lauapi, e lalafi le vao, ua faapea i latou pe a latou o atu i tua o le aai, ona tatou pupuʻe ola lea ia te i latou ma tatou o mai i le aai. Ona tali mai ai lea o le tasi o ana auauna, ua faapea mai, Se i ave nisi solofanua e lima o totoe, ua i ai pea i le aai faauta, ua latou pei o le vao tagata o Isaraelu e totoe ai, faauta pei o le vao tagata o Isaraelu lava, ua faaumatia, tatou te auina atu seia iloa, ona latou ave lea o solofanua o Kariota e lua, ua auina atu e le tupu i le tōlauapi a Suria faapea atu, Inā o ia i o outou vaavaai ai, ona latou mulimuli lea ia te i latou oo i Ioritana, faauta foi ua fola solo i le ala uma o ofu ma ipu. Na lafoai e Suria i lo latou sosola faaatu atu vale, ona foi mai ai lea o e na auina, ua tau mai le tupu ona o atu lea o le nuu ua vete le tolau, le toagā lauapi a Suria. Ona faataulia lea o le sea o falaoa lelei i le sekeli, ma le lua o sea o karite i le sekeli, e pei o le afioga a le alii. Ua taunuu le afioga a le alii. Ona tofia e le tupu lena alii sa totoo i ai o ia i lona lima, ia leoleo e ia le faitotoa, ona galuvaea lava lea o ia e le nuu i le faitotoa. Ua e vaai i le mea lea ua tupu? Ona oti ai lea e pei o le upu a le tagata o le Atua, na ia fai atu ai ina ua alu ifo i le tupu ia te ia. Ona taunuu ai lea o le mea na fai atu ai le tagata o le Atua i le tupu ua faapea, E lua sea o karite i le sekeli ma le sea o falaoa lelei i le sekeli. E faia lea i le ituaso faapenei a taeao i le faitotoa o Samaria. A ua tali mai lena alii i le tagata o le Atua, ua faapea mai, Faauta ea afai e faia e le alii ni faitotoa i le lagi, e iloga ea e oo lena mea. Ona tali atu ai lea o ia faauta mai, E te iloa ai lava i ou fofoga, ae e te le ai ai. Ua taunuu foi ia te ia, auā na galuvaea o ia i le nuu, e le nuu i le faitotoa ua oti ai. Haleluia! Ua taunuu le afioga a le Atua. Fai mai ia le upu a Elisaia ia i latou ia, o le taimi faapenei a taeao. Lona uiga, toe faapena ona 24 itula e talia ai le tali o le manaoga o Samaria, faailoa le Atua, tapena le Atua, saunia e le Atua, viia ai le Atua ae faamanuia tagata o le Atua. I ai tagata e sauni e talia le upu a le Atua, ae i ai foi tagata e faalogo mai le Atua ae le sauni e talia, e tetee i le upu a le Atua. Ona faailoa mai lea e le Atua i latou ia ma lo latou taunuuga e tetee i le Atua, oti e aunoa ma faamanuiaga a le Atua. A o i latou e sauni e faatalitali i le Atua, o le a vaaia le faamaoni o le Atua ma le faaolataga a le Atua ma le manuia ua saunia e le Atua. Le iloa po ua leva ona e tatalo. Samoa e le iloa po ua leva ona e faatalitali. Le iloa po ua leva ona e tuu i le Atua sou manaoga. Le iloa po se manaoga mo le lua ulugalii. Ua tele aso na e tatalo ai i le Atua ma e saili ma e anapogi ma e faatalitali i le Atua. Aua e te toe faapena ona liliu o le taimi faapenei a taeao ua saunia e le Atua le tali i lou manaoga. O le taimi faapenei a taeao ua toe o se aga. Le iloa pe toe tasi lau tatalo. Le iloa pe toe tasi le aso e pei o le upu a Elisaia i le tupu o Isalaelu ma i latou o Samaria, o le taimi faapenei a taeao, lona uiga, toe tasi le aso. Toe 24 itula. Le iloa po o lau tatalo ma lou manaoga siitia i le Atua mo se galuega. Le iloa po o taeao e faapena ona tapena ai e le Atua e pei o le upu na aumai e Elisaia, toe tasi le aso, o le taimi faapenei a taeao tali le Atua. Le iloa po o lau fanau o lo o faapena ona faatafea ese ma faapena ona le latalata mai ia te oe, ma faapena ona le amanaia le finagalo o le Atua, o lo o e tatalo ai i le Atua mo se suiga lelei. Le iloa po o lau pisinisi, le iloa po o lau atinae, le iloa po o le a lava le manaoga, le iloa po o lau savaliga ma le Atua, lea e faapena ona finagalo le Atua e faalogo i le upu i le aso lenei, ma e sauni e lafoai ou ala. Ona saunia lea e le Atua se amataga fou mo tatou. Ia faapena ona amata i le aso lenei. Ae amata, e amata, e amata i le upu ina ua faapena ona fetalai le Atua. Le iloa po ua leva ona fetalai le Atua ae te le talitonu lava. Le iloa po ua leva ona avatu e le Atua le upu e faapena ona tapena ai oe mo le tali o le manaoga, ae te le utagia le upu. Ae me ta te le liliu ai le upu a le Atua ua ta faalogo ai. Leaga o le aso lenei, e ese mai ananafi, ese mai ia taeao, o agagafi o le me, o le, ua tea, ua uma, ua talaaga, o taeao o le mea lilo e le i oo mai. A o le aso lenei, aso le tala lelei, o le aso lenei e faatulaga i le upu a le Atua, a o tatou faalogo i le upu a le Atua, fa mai o le aso le faaolataga. E ao ona o tatou faapena ai ona moomia ona o tatou faalogo i le upu a le Atua ma talia, fai. A le fai mai, taimi faapenei a taeao, e vaaia laia lea le aao o le Atua. Ae mo i tatou o lo o faapena ona o tatou i ai i le manuia o le Atua, ma totonu o le faaolataga a le Atua ma le Ekalesia a le Atua. Lea ua o tatou maua le manuia, lea ua o tatou aai, lea ua o tatou feinu, lea ua o tatou maua le auro, lea ua o tatou maua le ario, lea ua o tatou maua ofu. Haleluia! I ai ofu ua faaofu ai tatou e le Atua. Ofu paia o le ofu tatapuvae o le amiotonu a Keriso. Ua faaofu tāua i ofu tau atoatoa e ta te tau ai i le ola faaleagaga lea ta te i ai i le taua ma le tiapolo ma ana au. Ua faaofu tāua i le mamalu mai le Atua ma le manuia mai le Atua. Ae le o se mea e ao ona o tā natia tai pei o le mea na faia e le pela i e toafa. E ao ona logo atu, e ao ona o tā faailoa atu, e ao ona o tā taumanuō atu, e ao ona o tā tālaʻi atu le talalelei lea, ina ia tofusia tatou i le manuia ua saunia e le Atua ma faailoa ai le Atua osi feagaiga, faailoa le Atua faamaoni, faailoa le Atua e tali manao, faailoa le Atua e faapena ona galue atu ma galue mai, e le tuulafoaiina le tagata, a o le faatalitali iā Ieova, a o le faatalitali iā Ieova e faafou lona malosi pei o le ato, o e faatalitali iā Ieova. O e utagia le upu a le Atua ua e faalogo ai. Ae mo i tatou faatoa faalogo i le upu a le Atua e te le i faapena ona e talia Iesu e fai ma alii ma faaola i lou olaga i le taimi muamua o le a e sauni e ofo lou ola iā Iesu o le amataga ia o manuia. O lo ta talia lea o le faaolataga ma lo ta talia le galuega faapupula ma le faamagaloga a le Atua ma le amiotonu a le Atua e ala i le talitonu o ta loto. E oo mai le amiotonu a le Atua ma tautino ka ta gutu, e oo mai ai le faaolataga, e oo mai ai le ola. E mafai lava ona e faia i le mea na e te i ai, ona tali faaliali lea o le Atua i lou manaoga. Manaoga i le lua ulugalii, manaoga i totonu o lou aiga, manaoga i lau pisinisi, manaoga i lau atinae, manaoga i totonu o lau galuega, manaoga i lou tulai ai i so o se vaega o totonu o le nuu, o falefaigaluega, o le Malo, faalapotopotoga, ekalesia, po o le a lava. O lo o faapena ona galue atu e pei ona galue mai, ina ia le fano le tagata, a ia maua le ola e faavavau. Faamanuia mai le Atua, le upu lena ma le feau na mo tatou i lenei afiafi. Agalelei mai le Atua i le faiga filifiliga, ina ia faapena ona tatou tofusia i le manuia ua tapena e le Atua i le aso lenei, o le aso o le talalelei. Tama, faafetai mo lau upu. Foi le viiga ia te oe, faamanuia ia i latou uma ua sauni e faia le filifiliga poto. Ina ua faalogo ua e fetalai, ona e faamanuia lea ma laveai ma tali faaliali le manaoga o le tagata. Taunuu lou finagalo lelei o lou finagalo alofa, ma faapena ona tofusia i matou i le manuia mai ia te oe. Faamanuia ia Samoa, faamanuia i le tino lautele o Keriso, faamanuia ia Isaraelu i lenei afiafi. I ai lou filemu ia Ierusalema, i ai lau faaolataga ma lau faapupulaga ia Isaraelu. O i latou o lo o faasagatau ia Isaraelu, ia faaleaogaina a latou taumafaiga. O i latou o faufauleaga i lou nuu, ia faaumatia ma faapena ona soloia esea. Ia taui ma sui atu ai lau afio, auā o oe o le taui ma sui e tonu lau faaiuga, tonu lau faamasinoga. Faamanuia ia Samoa ma ona tagata, faamanuia i le Global Kingdom TV Channel, aemaise o le pulega malu atoa ai ma le pulega a le RCTV. Le viiga e tumau ia te oe le Tama, nei seia oo i le faavavau, ona o Iesu. Amene ma amene. Ia le upu lena a le Atua e fai ma oso i lau folauga ma lau savaliga. Faamanuia le Atua i faiga malologo totoe o lenei po. Tapena ai mo le Aso Sa o muamua a taeao, tumau lona viiga ona o Iesu. Amene ma amene.